akabura buri maburi ngati nkwaroche amangana ayo na inde ura honjuka ndino ne nyegitari akitiare kore ngana naye ruchi nere ngiringi yakugenda butuko wose na mugasombi yake ekira abantu baro. I think governor ngenta okorambia kiagera kugenda mugaso tiga twatebania kene governor agenda mugaso abantu ko baruche kigari ekigochia bonsi pie bago ichorororo na abanyagitari ko rugeita no ene gochimania gotebana kinyagete ori gocha batikera kugenda butuko na ria gutaka kumanyana ki abantu baito bokonyi mbugendrete gega umate mugaso ndekere nyagitari gwikonyore bari gasi lakini butuko na rio konyora mugaso mate umuntu tagotinda kero umuntu narora abo murwaire arore gotinde tago akane no ayituri kondwari lakini butuko ekero burwaire bwachire abantu mono mechande ko bekere suntekere so nakikwera governor ogenda korana kitigangondore n'abantu abono mbaraire mbaregasi yes to gutarira abantu bauriri bari mugundo igo gutakekera oro monene gutaka kogenda naki tigangondore ngi bagocha bakoraga igo so erine nchire ye moyo gutara nonye Nairobi nkorarorore babusakaja boss bimbo tuko bakogenda erine chinchera chia yabwata gutara yes bono na kitwale kondere go kwandira munko kona igoro ya Mariogo mugabano urabire gakubwato ka Mariogo how effective numna ba MC kero madani no mukurigireria mugabana kira bwato kire bintebe how effective okoena no kwa Mariogo ndina kia gutumika sinyegitari yera gotebekanere na ande yake bari marimba bwate gusini chemistry sikogaiga ando kurwali umanya gutuma isikona ki genda asegete boya Amariogo effectiveness yo kwana na Mariogo anere between nyegitari na isikogai mwarigere utepetevu bundi bonsi borororo a committee nchiro chibekire chi oshugurikira magana nyegitari na asengencho ya Mariogo aya governor otemire sana ora temire koreta system into place chiri chigo chungusana kiri yogo ya rukuru safe care pharmacy tikera mbake patient and who is this patient utwarirega kwanyora abande mbaye to some gadgets kwanyora umonte gadget area ire rinde tago enter no even data ose kwanyora because of ya power nebinto bindi bari bakarase ji dispensary mbi ari kunyarekana but still reduce una kwaboriga rero oko care no konge nkorororo Mariogo tarikoni tinte bena nkoni wari mono yo kia nango korete nkororo mpio mono totebede ini nyegitari chagaiga